deskie się uginają pod moim ciężarem. Są wilgotnawe. Czadersko. Normalnie bagniska. Nie do przejścia. Składki. Bagno. Bagniska, kalosze. Proszę. Jestem w takich oto pięknych okolicznościach przyrody. Będę tam, gdzie horyzont kończy ten las. Zaczynając godzinę, podążam tam. Mam sporo kilometrów. Piękny las, piękne plaże, piaszczyste. Tak to wygląda. Jest teraz przypływ. Zatoka jest zalana wodą. Normalnie przy odpływie skupimy też rzeka z piachu. Niesamowity klimat. Dzień dobry. Jest dzisiaj wtorek. Jestem w Newborough Forest. Tak to wygląda z tej strony. Tak jest piękny view. Tak to wygląda z tej strony. A ja podążam w tamtym kierunku w stronę Wydm. Będę szedł linią brzegową. Po jednej stronie zatoka, a po drugiej stronie las. Idę z krajem lasu. Zrobiło się okienko pogodowe, słoneczko wyszło, ale stamtąd naciągają chmury deszczowe. Widać, że niosą deszcz. Niedługo tu się pojawią. A tak to wygląda z tej strony. Pompa.
bokiem. Jestem na szlaku patronki zakochanych walijskiej. Patrona, nie patronka chyba. Zbieranie śmieci jak chcę. Chyba jest przypływ. Jest przypływ.
tak nawiało. Było, nie wiem, parę lat. To jest miejsce walijskiego patrona drątwic zakochanych. To miejsce jest special. Ciebie. Zobacz, jak to jest pięknie. Piękne morze. Pozdrawiam, całuję. Wyślę Ci to dzisiaj, papa, ciao.
Proszę, gdzie jestem? Jest już za ciemno, za mało światła. Kurde, latary nie wziąłem. Widać. Wow. Proszę, ludzie zostawiają wszelkie pieniążki. No, to jest mój najlepszy jak do tej pory, a nie, tam jeszcze też było jedno coś takiego. Podobny klimat, ale ten jest naprawdę mocny. Około 5000 lat przed naszą erą, jeżeli dobrze pamiętam. Coś niesamowitego. Ale klimat. W ogóle nie wieje. Wow.
O jednym, o czym zapomniałem, to wziąć kubek z kawą. Ale mam jedzenie. Gulasz. Gulasz będę jadł. A picia woda. Mineralna jabłek wziąłem. O, tak to będę narabiał.